Ndakhala ndili nchiphaso ine anthu anapita ku nyumba Ah, chemwali. Diesel. Kungotulukira basi utidzidzimutsa basi. Mwathawako chani utauni? Ah, uthawa chani. Ine kuno ndimabwera modzidzimutsa kale nkale nchikhalidwe changatu. Koma ndotidzidzimutsadi re. Kwa chemwali, odya uja atigulatu. Mnazo? Ii, ndipo atigula mitengo yabwino taonani. Apa ndizoonadi Ndiye ndigwirizano chandinagwirizano kuti tigula magalimoto uja. Ine ntangoona mtengo uwu kalekale ndinalowa pa neti. Ine galimoto yanga ndimwe yona ndasankha iyi. Ndiye pachandinanena kuti tikangogulitsa tigawana ndalama tikagule magalimoto ndimene. Inu musankha izi. Ah, bwanji. Ayi, tuchisankho chanu tusiyolakwikatu. Koma maloto anga asintha. Masinthaso bwanji atinagwirizana bwinobwino. Apa patu ndimamvera rediyo tu programu ina yake yakulondoloza. Oyi timaonanso pa TV. Ehe, amacheza mkatswiri uyu wa zachumayu amafotokoza bwino za ma treasury bonds, bills. Chabwino. Zimenezo ndi ineyo saname panopo ndatsimikiza mtima. Nditenga ndalama zanga, gawo la ndalama yangayo. Ndiyika kumene ku treasury bill yo. Mukagula ma treasury bills and bonds. Ndipanga zimenezonso kuti boma lipangire chitukuko. Pamapeto pake ndzala ndiye chodzungula dzanja. Ah, ine mendonera inuyo kaguleni ma bills anuwo, ine ndikagula galimoto aliyense apange zake basi. Ndimupita kuti? Ah, basi. Ah, achindime mukuya chani? Basi ndapita mtown. Kuthandiza kolowa chimanga achika. Achindime. Ah, takulandirani. Pezani pokhala. Kaya tikuthandizeni bwanji? Ndimafuna mundifotokozere ku nkhani yokhudzana na treasury bills and bonds. Kuti kodi zimene zimayenda bwanji, ndimafuna nditagulako ma bills amene. Oh, ndimayozitsata kwambiri. Ma treasury bills and bonds ndi ndalama zimene boma limakongola kuti ligwiritse ntchito za chitukuko. Kusiyana kwake nkwakuti ma treasury bills chiongola dzanja chake chimafulumirirako. Koma treasury bonds chiongola dzanja chake chimachedwerako. Koma zonsezi ntchito yake ndi kuthandiza pa chitukuko cha dziko. Oh. Ndiye ndingagule bwanji ma bills amenewa kuti zigwirizane ndi nyengo yanga yaulimi? Chimene mapanga amene mwabweramu mufira mafomu, ndiye timalumikizitsa akaunti yanu ndi Reserve Bank of Malawi. Ndiye china chilichonse chimachitika automatically. Inunso mmadziwa kuti akaunti yanga ikuyenda mwakuti mwakuti. Ndathokoza kwambiri du bwana, apa mwandifotokozera bwino. Chabwino. Ndipo ndifuna kugula ma bills amenewa ndilotsimikiza mtima. Oh. Ndithudi tipangeni process yokuti zitero. Zimene zikhoza kuchitika mutakhala ndi zokufotokoza ndinu yani, makamaka ID ndi zina zoterozo. Zonse ndabweretsa. Oh, ndinu ma ID ozitsata. Ndiyeni pompa kanthawi pang'ono ndikubwera. Chabwino. Foni so. Zaluwaris. Ndaimbira chindimi ndithu. Taitana iwe. Sister ra. Afuna soja. Hello. Sister ndiudziwe kuti mundimbira kuti mudziwe kuti ndisonkhana nawo ulimi wa chaka chino. Koma sindikwanitsa. Galimoto ndinagula ija inapanga ngozi beyond repair. Ndiye panopo ndilibire kalikonse, ndilibiretu kalikonse, sindikwanitsa sister. Pepani. Koma ngati ndimaimbira zimenezo ndimafuna ndikuwuzeni nkhani yabwinotu. Kuteko pompano ndangolandira message ndithu choko Reserve Bank. Kwa akaunti kwanga kwalowa ndalama, mukumbuka ma treasury and bonds amene nagulachi? Ndikumbukira yes. Ndikumbukira. Ndiye sangolowa kungolowa basi. Zatheka ndithu. Kuteko ntoyengetsa apa pa phindu lonse. Iya ndithu tikwanitsa kugula za ulimi chaka chino komanso ndigula ngolo kuti mayendedwe asavute. Nkhani yabwino kwambiri sister imeneyo. Ine ndithokoze kuti mundisonkhera nawo ulimi wa chaka chino. Ndipo ine ndiyesetsa kuti chaka chamawa nanenso ndigule ma bills and bonds ku treasury. Mukanapanda kunyalanyaza poyamba paja za treasury bills and bonds. Komano sister, zingatheke mungondigayirako kenaka kuti nanenso ndichotseko minyama. Ndalama za treasury and bonds sizoti inuyo nkumaseweretsa kapena udzipepesera, ayi zopangira chitukuko. Sapange choncho. Zako zimenezo unanyalanyaza wekha mchimwene wanga ndithu. Ayaya. Moni, tikulandireni ku programu ina ya Kulondoloza, imene timakhala tikulondoloza mmene boma limagwiritsira ntchito chuma cha dziko. Ine ndi Chimwemwe Kuchaliwa. Mu programu yathu sabata ino tikhale tikumva zambiri zokhudzana ndi treasury bonds komanso treasury bills. Kodi ndi chani? Zimatanthauza chani ku dziko? Komanso inuyo ngati anthu, kodi udindo wanu ndi wotani pa zinthu ngati zimenezi? Tikufuna timve ndemanga zanu pamene inu mukhale nawo gawo la programu imeneyi popita pa masamba athu a mchezo a Facebook, Twitter komanso Instagram, kuti timve kuti inu mukuti chani zokhudza mutu umenewu. Mu programu yathu lero tilinso ndi izi. Imodzi mwa mfundo zimene zili ma public sector reforms athu antchito ndikutukula miyoyo ya anthu, ndi chimodzi ndi nkhani imwe ya msewu. Limit kuti uyenera kugula ma treasury bill kapena ma treasury bond amwakuti, limit palibe. Zili ndi mmene iwe mwini wake ungatani, ungakwanitsire kugula zimenezo. Ndalama zimene tiwononge ndi 15 kwacha, koma ndalama zimene tikuganiza kuti tizipeza ndi 12 kwacha, ndi 3 kwacha itipeza bwanji? Ndi mumati tikabwereka. Ndi aphungu akamati akuvomereza budget ija, amakhala kuti akuvomereza pamodzi ndi deficit ija, ndi boma limapitano pansika kukabwereka. Pozindikiratu kuti misonkho yomwe boma limatolera imakhala kuti ndiyosakwanira kuti ifikire ku zitukuko zosiyanasiyana mdziko, bomatu linakhazikitsa ndondomeko ina imene ili yokhazikika yomwe ingathandizire kutukula miyoyo ya anthu kumadera. Boma linakhazikitsa thumba lija amati Local Development Bonds. Imeneyi ndiyofunitsitsa ndithu kuti chitukuko chikafikire kumadera kwa anthu eni ake, ndipo thumba limeneli kwambiri ntchito yake ndikuti ifikire komanso ipindulire anthu kumaderako. Mulipoti ili tikufuna timvetsetse kuti kodi thumba limeneli limapindulira bwanji anthu kudera. Boma linapanga introduce development bond, ndipo panga development bond panali ma project, is it 12 or 14, amene His Excellency President Dr. Lazarus Chakwera anapanga approve kuti ma project awawa ndi amene tikufuna kuti tipereke priority. Ndiye a Minister of Finance anatiuza ife a Reserve Bank kuti ma project amene tikuafuna ndi awawa, ndiso timafuna ndalama izizi. Choncho ife a Reserve Bank tinayamba kupanga float ijamaiti development bond. Takhala tikuipanga float ndithu chaka cha 2020, ngati mumamvera, ndikoyambirira kwa 2021 uku takhala ndithu tikupanga development bond imene kwakhala kubwera ndithu ndalama zimene zizi. Koma ndalama zimene ndanena kuyambirira kuti tikazitorera ndalama zimene timazipereka kuboma. Imodzi mwa mfundo zimene zili ma public sector reforms athu antchito ndikutukula miyoyo ya anthu, ndi chimodzi ndi nkhani imwe ya msewu, msewu wa pamwamba, msewu watala kuchoka pa turn-off ya Tsangano ukafika ku Neno ku Mwanza. Msewuwu ukatha uthandiza kwambiri, chifukwa msewuwu tikhoza kumanena ngati ndi chomangika chokhazikika chimene boma layika mu boda mwenimweni mwa dziko lino ndi dziko la Mozambiki. And chomangika ichi ndichoti chidzakhalapo moyo wonse. And panopa tikhoza kumanena kuti sipangapangikenso any border adjustment olo kusunthasuntha kwa boda chifukwa chomanga kwa msewu. Kuti msewu upezeke mu bondi unapezeka bwanji? Ndifo ndimakhala ndikupusha, ndikayimira nthawi iliyonse ku nyumba ya malamulo ndimene ndikambeza zimene anthu andituma, and chachikulu chimene anthu amakhala kudandaula kudera linolo ndi msewuwo. Ndi chifukwa chake mwina ngati mumakhala mukumva kaya mawayilesi kaya ma TV mmene mmakhala ndikuyankhula kulongolola, mwina nachoka poyankhula koma polongolola kuti msewuwu ukuchedwa, koma ndikusangalala kuti msewu uli mu bondi. Phokoso imene ndimapanga linapindula. Panopo ndikuva kuti ili pa procurement stage, ujeni stretch yomalizirayo ili pa procurement stage imene ayipatsa 97 km. Ndi kumangidwa kwa msewuwu ndikuonera kuti tsopano pakhala ndithu malonda ambiri pakati pa anthu amene ali ku Mozambique, ku Malawi, koma using kugwiritsa ntchito Mpando Trading Center kuti azitumiza zinthu Malawi. Komanso tiona ngati kuti boma likhoza matoleranso revenue kwambiri chifukwa choti msewu ndi woti ukudutsa mu boda. Msewu umenewu kudera langa lino uthandiza munjira zambiri. Kuno ndi kudera kumene timalima kachewere amene ndikhulupirira amadyetsa Malawi yonse kupatula kudedza ndi kuntchisi. Kachewere ambiri amalimidwa kuchokera kudera kuno. Kudera kuno kumachokeranso nyemba, kumachokeranso chimanga. Zinthu zimenezi kuti zifike kunsika olo kuti anthu adzazipeze zinali zovuta kwambiri m'mbuyomu chifukwa cha msewu. Chikhulupiriro chathu kuti msewu umenewu ukakonzedwa, anthu anga sasowa kogulitsa mbewu zawo, komanso mwina ndalama zomwe pafupipafupi amakhala kukonzera magalimoto, ndalama zimene zikagwira ntchito zina, chitukuko cha pachuma pamoyo wawo chipitirira kuyenda bwino, anthu savutikanso kufika ku chipatala, komanso zitukuko zomwe mwina amalephero tibweretsera kwathu kuno chifukwa chokanika mayendedwe pano adziwoti azidzafika, zonsezo zipindulira dera langa lino. Chiyembekezo chathu nchokuti inu dera lino litukuke, lipite pasogolo, miyoyo ya anthu ipite pasogolo. Timachita osalira kudya kuti development bond ipezeke, msewu wa Tsangano upezeke mu bond imeneyi. Ndiye pano poti bond ilipo and zikuoneka kuti zasongola, tungoyamika kumwamba and tungopemphera kuti zinthu zilongosoke bwinobwino kuti anthu akunoko miyoyo isinthe, komanso osati anthu akuno okha, komanso Malawi, chifukwa kunoko ndi food basket ndithu. Amalawi amene amakhala akulingalira zochita bizinesi ya ndalama zawo yodalirika komanso yotetezeka akhala akulingalira zochita nawo bizinesi imeneyi ya treasury bond. Ndalamatu imeneyi, bizinesi imeneyi ndiyothandiza chifukwa imafika nthawi ina yake kuti ndalamazi zimakhala kuti zacha ndipo zitha kukololedwa. Komano bizinesi imeneyi, treasury bonds, amapanga ndi ndani? Kodi iwo amene ali osauka kapena iwo amene ali ochita bwino? Tatiyeni timve kuti tidziwe zambiri zokhudza treasury bonds. Boma likamapanga budget, budget ya kwathu kuno ku Malawi imakhala yoti zimene tofuna ndi zambiri kuposa ndalama zimene tizipeze, ndipo pamakhala ija timati deficit. Chichewa cha deficit nkupereweredwa kuti ndalama zimene tiwononge ndi 15 kwacha, koma ndalama zimene tikuganiza kuti tizipeza ndi 12 kwacha, ndi 3 kwacha itipeza bwanji? Ndi mumati tikabwereka. Ndi aphungu akamati akuvomereza budget icha amakhala kuti akuvomereza pamodzi ndi deficit icha, ndi boma limapita pansika kukabwereka. Akati treasury bond ndi chipepala chimene chimaloleza boma kuti chikongole ndalama. Chipepala basi mmene ilili ngati post dated check, kuti mwina boma likunena kuti tili ndi treasury bond tingwerekeza ya 10 billion kwacha, ndiye kuti tu iwowo akusonyeza kuti atenga chipepalachi amusungitsa wina wake amene ali 10 billion awapatse iwowo agwiritse ntchito. Ndiye kuti chipepala chija chasanduka ngati PD check, cheki chekuti chidzakashidwa patsogolo. Inu mukhoza kuchita apply kuti andifuna ndilibwereke ndalama bomali, ndi pamakhala nthawi ino imene timati maturity period. Maturity period nthawi ino kuti ndidzabwezeredwa nthawi yakuti. Sono bond imatengako nthawi yayitali poyerekeza ndi ujeno iyi bill, treasury bill. Aliyense amatha kuloledwa pokhapokha ali ndi account ku banki, chifukwa bidding process yonseyi imadzera ku banki. Ndalamazo zimatengedwa ku banki nkuperekedwa ku Reserve Bank. Nthawi yake yobwezera ndalama ija ikakwana, kapena kuti pa chizungu chake kuti maturity date ikakwana, pomadzalipira a Reserve Bank amalipiranso ku account iti yomwemweyo ku banki kuja. Ndeno chimene tinganene kuti nchofunika nchonena kuti munthu ayenera kukhala ndi account ku banki ina iliyonse m'Malawi muno. Pali ndondomeko zimene boma limatsatira likafuna kukongola ndalama kuchokera kwa wanthu. Zindikirani kuti boma ndo limatha kukongola ndalama nthawi zina mosakhuzana ndi anthu onse, kungokongola kuchokera ku Reserve Bank. A Reserve Bank atha kuwakongoza aboma ndalama. Boma litha kukongola ndalama kuchokera ku ma commercial banks, ndiye kuti apanga information manager ya treasury bond manager, information yake ingopita ku ma commercial banks kapena ma financial institutions ena ndi ena. Komanso bomanso likafuna kuti litolere kuchokera kwa aliyense amene ali ndi ndalama, ndiye kuti so information ija imafikirabe kwa wina aliyense kudzera mu ndondomeko zimene amatsatira, kudzera mu newspaper, kudzera mwina wa Reserve Bank amapanga ma advertisement osiyanasiyana kuti kulithandiza boma lija kuti aliyense wakufuna kwabwino kapena wakuthekera adziwe kuti boma likufuna kukongola ndalama mwakuti, ndipo ma treasury bond amene azikatengera pakuti pakuti. For ma treasury bonds, minimum yake imakhala 1 million kwacha. So imakhala ndi 1 million kwacha ndi ma multiples a 100,000, 100,000, 100,000. So koma kuti tinene kuti limit kuti kuyena kugula ma treasury bill kapena ma treasury bond amwakuti, limit palibe. Zili ndi mmene iwe mwini wake ungatani, ungakwanitsire kugula zimenezozo. Chuma cha boma nthawi zambiri chimatheka kunena kuti mwina nchosakwanira, koma bomalo likuyenera kuti lipange zinthu zina ndi zina kwa nzika zawo. Kaya boma limamanga nsewu, ndalama alibe zokuti zotoleratolera kudzera ku misonkho ndi kwina kotero, ndiye koma kunsewu kuja ntchito ija sifunika kuti iyime, ndiye kuti atha kupanga issue ma treasury bond amenewa ndi kukongola ndalama zija ndi kugwiritsa ntchito kunsewu kuja. Komanso zinthu zambiri, mwina chipatala, mwina mankhwala mulibe, zina zotero, zonse zija atha kupanga issue ma treasury bond aja kuti apeze ndalamazo ndi kugwiritsira ntchito kuti budget ija isamayime iyayi. Ma treasury bond iwa ndi kusungitsa ndalama kwabwino ndithu. Pali chizungu chimene amati the full faith and credit of government. Apapa ndiye kuti zikusonyeza kunena kuti boma silingalephere kukulipirani ndalama zanu. Anthu ena akhoza kukupondetsani pondetsani, koma boma silingalephere. Ndiyeno full faith and credit ya government ndiye ubwino onena kuti umadziwa unena kuti ndalama izizi ndikaziyika apa, 100% ndalama zimene zidzabwera ndi chiongolo dzanja chakenso chimene umenewu ndiye ubwino wake, imene nthawi zina amatcha kuti risk free investment. Ma treasury bonds ndi njira imene boma limatha kugwiritsa ntchito pobwereka ndalama mdziko momwe muno kudzera ku banki yayikulu ya Reserve. Mwachitsanzo, palitu ndondomeko imene boma linachita ndithu pobwereka ndalama zimenezi ku dziko kuno kuti mwina lichiteko zitukuko ziwiri zitatu zosiyanasiyana. Mwachitsanzo, kuchoka msewu wa Neno kupita ku Mwanza, komanso gawo limodzi la msewu uja wa Jenda Edengeni, kuphatikizaponso malo osewererapo masewero osambira aja aku Kamuzu Institute, agwiritsa ntchito treasury bonds. Koma kuti boma limachita bwanji izi? Tatiyeni timvetsetse mu lipoti ili kuti boma likabwereka mdziko muno zimakhala zotani. Bond ndi imene timati long term borrowing instrument. Ndimakhala kuti bomaso likubwerekanso ndalama kudzera pa Reserve Bank paja. Inu mukhoza kuchita apply kuti andifuna ndilibwereke ndalama bomali. Nde pamakhano nthawi ino imene timati maturity period. Maturity period nthawi ino kuti ndidzabwezeredwa nthawi yakuti. Sono bond imatengako nthawi yayitali poyerekeza ndi ujeno iyi bill, treasury bill. Ndalama zimene boma limabwereka limagwiritsa ntchito popanga chitukuko mdziko. Chifukwa kuti boma lililonse limakhala ndi mapulani, koma nthawi zina limakhala lilibe ndalama zokwanira kuti mapulani amene achitike. Nde nthawi zina limabwerekako ndalama zina kuchokera ku mabanki akunja, nthawi zina even mdziko momwe muno kubwereka kwa anthu ena. Ndeno ubwino wake ndikuti limayesesa boma kuti mapulani amene achitike ndithu. Ngati mwatenga 1 million ukagula mpando ja mudzikhalira, it's an asset, koma it's a non-productive asset. Koma ngati mwatenga 1 million yomweyo nkuka Kumanga kakhola nkuyamboweta nkhuku, this is a productive asset, yeah. Nde tikabwereka chinthu china, osati momwe muno mokha, ngakhale ndalama zimene timabwereka kunja, tikabwereka pali zinthu zina zakuti sizingatipatse ndalama ngati mmene ngati ndalama, koma zimapangisa kuti tidzapulumutse ndalama. Mwachitsanzo, kubwereka nkukapanga ntchito za madzi kuti anthu adzimwe madzi abwino. Madziwa kuti anthu akamamwa madzi abwino akhala anthu amoyo waukhondo, wathanzi, matenda ena achepa. Ndalama zimene mumathandizira kuti muzigula mankhwala a kamwazi ndi matenda ena obwera chifukwa cha kukhala ndi madzi oyipa, mwatani? Mwapulumutsa. Boma likamabwereka ndalama limayamba kuona kuti ndalama zifa tipange nazo ntchito yanji. Nde amayamba kuona kuti okay, chituko 1, ndalama tipange nazo ntchito yanji; 2, chituko chikakhale kuti. Nthawi zambiri muone boma likamabwereka ndalama simangobwereka ndalama kuti kaya kungogwiritsa ntchito ina yake, ndalama osaoneka kuti yapita kuti, ungoti pachizungu amati consumption. Koma amabwereka kuti tipange ma project otooneka kunkhope, kumaso kwa anthu, komanso oti apindule pa ku dziko lino. Ndiyeno akamapanga chitukuko ngati imene, akamabwereka ndalama for chitukuko ngati imene, timayamba kuona kuti for example, fana tipange msewu, msewu uwu kumene ukupitako kuli chani? Kuli chitukuko chanji chimene tingatsegule? Mwina kuli anthu akulima mwina zipatso zena ti ziziyenda bwino kupita kumalo ogulitsa. Ndiye mwina akamapanga ngati msewu amayamba kuganiza ngati zimenezo, kuti chitukuko chanji chichi kwameneko, ndipo msewu umene uthandiza bwanji pa chitukuko chimenecho. Ngati boma limabwereka ndalama, ndiye kuti ntchito yake ikuoneka ya ndalamazo, chifukwa zitukuko zikuoneka, chifukwa monga mwachitsanzo utaona msewu wa Embangweni kuti wamangidwa, akhale process ndi akalekale, koma zatheka ndithu. Msewu umenewu utithandiza kwambiri chifukwa mmene ndanena poyamba paja, mayendedwe ndiye kuyenda bwino kwambiri kwa mabizinesiso, akuyendanso mwachangu changu. Mafeteza mabwera masiku amambuyomo, zimamva kuti galimoto iyayi yazama kwa Chindoka uko, koma pano zonse zikuyenda bwino kwambiri. Pobwereka ndalama pamafunika kuona kuti chinthu chimene tikubwereka ndalamachi ndi source yobwerekayo zikugwirizana kapena ayi. Nde kwa ine, ngongole yathu titenga kunja idzipita pamene project yo ili ndi kuthekera kopangitsa kuti katundu wanu amene mmagulitsa kunja achuluke, kapena ndalama zanu zimene mmazipeza zochoka kunja zichuluke. Ngongole, project yoti iyiyi sidzatipangira ndalama zakunja, tibwereke mumuno, komano tigwiritse ntchito zija timati development bond, imene imakhala yotchipirapo, osati ma treasury bill, chifukwa amadula kwambiri. Mpikisano wa Umoja tsopano wafika pachimake ndi achinyamata 28 amene akuyamba ntchito ya utolankhani pa nkhani za chuma cha dziko mu maboma onse 28 mdziko muno. Ataphunzitsidwa bwino pa masiku 5 ku Lilongwe, atolankhaniwo anapikisana popanga timavidiyo tatifupi kuti apeze yemwe aphunzira bwino. Kuchokera mu zigawo zonse zitatu, amene anapambana mphotho yachitatu ya 200,000 kwacha ndi awa: kumpoto ndi Myra Katsabola wa ku Likoma, kuchokera ku chigawo chapakati ndi Memory Elisa wa ku Ntcheu, kuchokera chigawo chakummwera ndi Amina Alidi wa ku Mangochi. Ndi mmene titamalizira programu imeneyi yakulondoloza sabata ino, imene timamva zambiri zokhudzana ndi treasury bills komanso treasury bonds, kuti kodi zimenezi zimakhudza bwanji kuchitukuko cha dziko lino. Tikufuna timve zambiri kukhudza nkhani imene timakamba tsiku la lero. Tapitanitu pa masamba athu a mchezo wa Facebook, Twitter, Instagram komanso YouTube kuti mupereke ndemanga zanu. Zikomo kwambiri kuti munali pamenepo. Kufikiranso sabata yamawa pamene tidzabwere pano ndi nkhani ina, ndikufunireni zabwino zonse. Ine ndi Chimwemwe Kujaliwa. Zikomo. Tikumva kuti ma treasury bills iwa ndi ma treasury bond iwa ndi oti ali chapamusi apa, pamwamba apa pali nkhani imene mati treasury security. Zimayenda bwanji zimene zikwenikweni? Umenewu ndi mgwirizano kapena timati contract imene boma likuvomereza kuti tabwereka ndalama lero kuchokera kwa inu ndipo tidzakubwezerani kutsogoloko. Boma limatolera msonkho yomwe imathandiza kuyendetsa chuma chawo, ndiye pambali pa msonkho kumabwera ma treasury bills iwa. Kukamba za ma treasury bills, amatsegulidwa almost every week. Amalawi ngati ife tili ndi ufulu okabwereka boma ndalama.